Mi ba la ni Nyaatɔc kɛ Puɔl. Kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Ɛ gɔaa lar kun a thil luaac. Kuäc ɛ kɔn thok thiaŋ mɛ ɛn a riak kɛ kun ɛ. Ala di̱t ci wä kan a go̱ri ciaŋ kuäär Kuɔth ɔ. Ɛ gua̱th ɛ bi käm yɛ Kuɔth ɛ kɛ jɛ. Kui̱ run kan ɔ. Diɛw jɛ mi ram di dɔ̱ŋ tɛ ti run wɛl ŋuan. La ta̱a̱ kɛ ji̱ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ jɛ mɔ ci Kuoth Nhial. Cɛ kam dit kuay bä ti ŋuan ikɛn ti cɛ kam raar kɛn tam mi dan mɛ kuɔn nak bä. Tɛ dit ŋuan ti ti thirɛ kuay kä bä. Ti nɛ kɛ kam raar. Kɔn gua̱l ɛn ni dɔ̱ŋ mi ci nɛ jɛ kɛr tin kɛr jiɛ. Mi cɔal i̱ Jany Col. Ɛ jɛn piɛ gua̱l dɔ̱ŋ tɔ. La dit mɔ kɛ cäŋ yɛ kam Kuoth Nhial ɛ kɛ jɛ. A discussion duŋ Bible bä. Kɛ ɣöö ci raan dee ji̱ baŋ di mi ciɛn ɛmɔ. Ni ɣöö ci nɛ nyuur ni nɛ Bible. Min mëë cu nɛn ɛmɔ cu nɛ jek. Ɛ jɛn gua̱th Yecu Kuoth Nhial cuɛ diet ɛmɔ cuɛ ŋun mi jek. La na ɛn te ɣöö bɛ tiɛm kɔn. Kä yɔp bä mi nhɔk Kuoth ɛ mi ɛ ɣöö kui̱ tam. Dee go̱r ɔ dee dit kɛn mi Kuoth ɛ kamä. Ɛn ɛ kɛ 2020. Mi ci duɔth jɔkɔ kiɛ di mi Kuoth ɛ kamä. Ɛ kui̱ pastor kä mi ci yɛt ɛ jiɛn. Ci Kuoth ɛ kamä kɛ wä dɛr. Kɛ sabat kɛ wä dɛr. Cua kɛt ɛ ta̱a̱ nyuur kä min mëë cua thuk. Yɔk gɔr ɛ ba yɛ kɛt bä kɛn tuɔk ɛ jɛ. Kɛn ɛ bä kɛ guut ɛ cäŋ bä lɛl kɔn. Ni ɛ di mi na ɛ bi kɔn ɛ kɛt kɔn diaal mi tɛmɛ kɔn ɛ kuan ɛ go̱r ciaŋ kɔn Kuɔth kɛn ɛ cuŋ. Bi kɔn ɛ kɛt kɔn diaal ɛn bä ta̱a̱ kɛ kiɛn. Dee wä Kuɔth kɔn kɛ thok. That means kɛ yɛ invite nhiam gua̱a̱r mini la wä bi kɛt wa ti nyuur thi̱n. Din mi gɔaa lɔ.